Umpanai Block Public Health Center along Karbialong Autonomous Council penkelang kapang kri ajok Amri Cinthong Dwaramla Arat Isung Aso aputak Amri Cinthong Press Club Herangke Atum Kahumrida Nijang Karbialong Amri Constituency along kido Umpanai Block Primary Health Center Kaparlopon laki Amri Cinthong Tapen Dwaramla Ibeng an amuluk isu kecelangan dim piniar nianta kelang pangkria jok thangat akacelar hekonon se kacelanga hem punon doktor kido hem punon nurse atum kido hem punon non puanta kaya teng sit dubom lake kupido foto tapuson kiman ke Karbialong Autonomous Council kacari atum kelang pangkria pot kalima puta jongdam mimi non amat akinang sot laki kijun alang pen anpar hospital apaman lang kabe kisun hekti lapen doktor kido ahem kiban ong kirupo pini lone pinapone kirupo anpar ta development akacelar hek ponole Karbialong Autonomous Council IM Suryo Rongphar ningkan ke thom medical IM anghoi imidet pen pini arnianta labang so umpanai block PSC along ke humrijia phan ke kisip ave mantu apolo IM Suryo Rongphar ke humriam ji lageran atum sini hitung lasi lasuang bong doktor in charge Dr. Clifton Phangchu alani dode sangse se kelang ajo pupe anerlo pupe atheke regular doctor non amat abedet lasin non labang so adim Karbialong Autonomous Council kelang cari kenang sot pusi jongdam umpanai block public health center along se kelang apan asonamu kawe tupik Kumar amahang kapetek ji aparman adim aklong mati isolation room kabe ajok infected kido atum aphan se kilang ji aphan amung ason amung kabe ajok Halloween adim refer nangkok mati nagong kalite Guwahati an refer nangkok titi laso puthak kiduk det arar atum refer sita khoros biros kabe ajok amithang ahem chipondet si kiong umpanai block PSC ke lapuan arta kido lake ningkan toxicap anta kepling thulu pini arnianta civil hospital kapebar jephan mathapon pedet mah puta rat atum akar judo local IM mate local MSC akai diuping maslai pen cenglok dwaramla IM prabhat chandra taro lapen ke cinthong al local MSC abhijit kro ake hayatum jelang pet pen labangso hospital aphan aki mesen asai claim asonte mesen ji pusi rat atum akar ido binong umpanai block PSC managing committee chairman Bivis Charon lapen ke Dr. Clifton Jones Phangchu atum Karbialong Autonomous Council kacari atum phan jesemet kachuning ripon alam the arjupon sinang June 2024 di Herangke lapen dak news channel atau apa nili putot nengang sampen akhir pilot ketika alam itu dak nitum hospital nate umpanai block PC ipu gisum cetong lam na itu ning merpen kibang pen nang ko humri po si alam itu paneli putot neng plong pen jodong pen surula itu ndak umpanai block PC along so ahema medical kikim anengkan dulu nengkan toxicap atau susedat kota hilo asin itu kido ketap pen alum tapi kadure penajok sekecela pen pasien atun sita kido ketap kami pen ason
medical facility nang jadi panta sab sum kadure san to pawla theke building non akimi sine tumang kenang lo room apen kidor de dolo non kenang so da bang itu that 24 hours me apen lang abang kadure do kok apen staff tum sitame aprang pen kenon apien ke staff tum ta penang an nang posting lo apen isia kime ning arong lo bon sita kidu ke thakadim staff quarter ta ke ban kidu kasiksa ang tum ta pan nang par juju sendiri aculing ri lapen ning ke hangabang ke Take ding atum, authority atum, ang atum thot dak umpanay block page C, tamat hapon pen building kimi, lapen staff quarter, lapen dak 24 hours lang facility, lapen electricity, lapen communication, walhay nang lang pen. Kaya itong puthot umpanay block page C, anso se ang natu Ponji, atheke umpanai area ke difficult areas to say state and district to suta hokpon lo, the communication problem do, tapi muni itu kita hakarong ke gari motor da muni non barlason ke patient kecewani panta kisung do. Hasil so umpanai block page C, abang yang se upgrade pen. Ambulance service pustame lapen ki gedo dim pustame do petpen kinep sonte kidu kelak dum kilowin pen jamang tu sita awar saya kimi long panji ana theke umpana block page ke amri lapen chinthong lapen boram lamta na mosti kethom manta cover pon lo isu kunde sai kelang hin ke si kacung ri kantung abang ke abang upgrade lagi civil bus CHC anda lapen staff quarter lapen approach road dan facility doctors nurse atau kedua di anta sab senson pe dan posting teman ta dan kedua di pan sabo lapen dengarong ko non council tame state of Pakistan nilihin pen jinikan itu market ning kimepen umpana hospital har putot nanglang tute rong ro baso seta ning rong pen se ka chilang hin da phang tu damji dambomji kusi ning the senon mat ala itu nang pomri the pot lang tum kan perang kela pen news channel pen hasta eli nengam sampai kadom itu letar kadom nondak media person atum nanti makang hon pen nondakan nang pelepen nondak umpana medical nikan toxicap anbak medical institution lo dak na pele pernah ke humri ponang letum kadue panda churu lo nilige icing siga hala tuan nge lupe se ninge pangceng po dak mendut pen dak doktor kota ki juda diman jadi tu akisung tepi kan artinya non arwe yang lo pelotang te dake motor kadi kan siksak dukti ke potsi non ke kiti miti ke klaim lahai kadu we pen baik abana bun jinam si non hospital wangi la pregnant ni tuang phanta la pensiwan po an neli ketek dun long wer ke kaita chongkoi perang wer kaita an la son lo potang ke ilituma dan jar thepik si temu lo la ela tuar condition ke la si aprang itu ma honorable EM lo medical EM office ang holang lita wang lo na humri lo ay phana chu par pik lo tamen itu ma phan ka kinang ya son an tan nilito phan ne jar yulo la si la ka tu ko betan nil ting than lo same konsil pen la pen la soputhak itu ma lokali maslai ke hai alang lita patai si konsil long la so lama puthak
ning yelo lo setame no anda nemne litum amri plang lo cintong plang lo part of doramla lo la di konsensi ki thom ditum se ka chilang ji adim kidama tuwaran ta nelitum no anda kesum pi tek long lo nasi la penison ke non ahem bang lo ahem ta nikan toxican bak dulu bak so hem ki kim nasi non ahut pen nikan potrok pen patai si pen repairing konsil pen nilito pan ne pilo kontraktor wang po nasi attack arong vit pi proi pi phai lo sita me nil tung thek long baken kan toxican hem lo plodang te la ke arlu ga velu nasi tumon arve plodang ke nilitum kamata ki sungdu athema dak thoi chipun ne thoi chipon ang ya kesata thoi chipon e po kiduk lak a patient atum dak la yin kes la son dak room long kedudu se chelang la tu phanta tumon arve lo tenel tum kamata ki sungdu nasi hewa bang ke la son lo si la benison bang ke la dak facility lo non kachongkoi asap sut pa chongkoi x-ray pen kilang na yita nilitum x-ray system da weda si kilang ta nasi x-ray system bangke non department gane humusti ki thom pen a hospital lo posi non mat x-ray bang labak suwa hospital long dulo podang te nilitum akiyoi dopo nasi x-ray abang akinang sot lo si nilitum tekdam long lo lapen ke isi bangke non garita konsil pen nang pilo ni tim churupik lo gari ki thek long pen aprang ke abana bun hamren pen ki koitang aposi dak na pipi na ke adjust ti ani tum sung pik anona gari ki minang pilo kita me gari ka solaya bang wede si ladak lokal pen doktor tu mane pan license ke du paka la pen ka solai thek paka abang pu tu pan chuang si hajara pen ambulance ta dipu kalite go hatita toy dunang po hajara pinang po lason si agari akon niltum kari solaita diling tegram long lo lapen ni sono mangke non nilitum ladak medical long detum se chelang e kachiun det akisu nong ke kelang a hormuta non akai ke do erlo posi no son HIV ta ho lapen ke hepatitis B tang ho ajada kisu TB tang ho lahai kachun pik patient du pik nong ke la sila tuma phan se kelang akisu ke thegam long ba ke nonoson ar ni marlia tum kone delivery lo lodang te tias lo lodang te ilitum noson lahai akes phuram lok lo lodang te metum kibia thaye memen Cini der lo posi ki otopeta sekarang dulu. Si non kita tangan ke la punon sta Rix and si doktor tu nurse tu bang ningke mepen ot pi bom lo. Setami a Rix tep pigalam pot. La haida kinang sot lo sinel tu cini ram lo. La benisono bangke non communication akasik sak ko pot staff tu ta dua thek non tanil tu thek dam long lo. Staff kawe pinangan du. Pi por lo malake la tuar ke hinu la pen ke asona kisung dak asona kisung per yoksi tu thege de la si la tuar tang ho kacheleng tuar kadu ko weta non dak staff atung ke yo wali apanta non tuara bang mesian sonte mitanga duty pakka chiklem thek po sinel tum sinilam lo la si non nilitum isi bang ke akisung nei bang ke non nilitum hospital lo regular doktor inuna alang lagi bang ka in charge lo la sa hut pen meeting dam nang po hut pen te ason di phuna hang det hamre na hang det la son du la so phe bang ke non nilitum akisung dokok lo non la si regular doktor ingnut bak na sharab du na bang du pute da karada tu kisu ko silang la pula benta awar sai ne michot pop sinel tum thegam lo la sinel tum la kadu ko we akinang non quartar ke do tum quartar ta ave pin lo non le tum quartar ke bang si ne le tum la son si ne tum sulai bom lo si non ke bang lo ko bang ke non do thege de ji athema tumon
tirei alam do arwe tumon alam do si lakadu we pen nililitum akisum thekdam long piklo quartar nurse quartar we jinem quartar we laben ke NM quartar we doktor quartar we lapen la kaprik staff staff do pikla da stame a quartar ke do thai we si lahai kido ke thak thai ka we penta nondak regular ke do ya panda ke sung dugong lo na si nili tuning rilo itu malah lokal EM lo alang li nang bor ipipig lo dame ako nang bor ipitu tapu si nondak media hui pen tuning rilo lapen ge itu ma doktor turam rong hang alang li ke nakadu ko be development kam lok si claim lo na si nondak ambri itu panta hospital lo non kinang sot ke itu hospital lo la hem nang kim piasonte lapen ke tuar nang selam piasonte lapen ke ason doktor na prading pen nang toy sonte kusi nel tum na media hoy pen chunuri lo lasi non radet kadu ko we atum ki ke yo pan si non neli penta churi porlo non kadu we penta media tu ta pusat churu pajir tu lo lapen ke kilang atum hananta churu lo lapen ke karbiang long konsil long kitegiding pia tu hananta prading pen lahai nawa thapi popasi nelining thepen alang tu ta churu lo